Pakita natin kay nanay. Ayan, jacket, pajama. Ay. Ayan pa, jacket lahat. Malalagi pa yung sapato. Pajama. Damit, blouse. Ay. Si Dutsi tumatawa. Jacket. Damit. Halos jacket lahat. Jacket. Ito. Damit. Babatok salik. Damit. Jacket. Damit. Hihihihi. Suot to. Oo, susot mo kaso. Ayan. Ayan yung mga damit. Okay. Oh. Hindi lang. Ayan o, kapag sabi ka kung anong papasot mo sa kanya. Ayan. Tulog. Jacket. Dati ako. Elisha. Dati ako. Ayan. Yan. Dati. Ano na? Rocket. Ito yung mga laruan. Mga laruan niya. Ay, baboy. Lamon. Sige na. Sabi ko na kay nanay. Tingin ka dito. Tingin ka nanay. Sa mo. Ito nanay. Oleh batia, tut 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 tut, king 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 king, nanti king king. Harus tutupi ko to ulit. O, sige na. Paano mo malalaman ito? Lai, sino to, Lai? Sino to? Idol ni mama yan eh. Ayan o. Sa Baching-Ching family. Yan. Before, after. You make me feel brand new. Naman. Tama. Okay. Gusto. Ano, nasisira yung dito pag yun eh. Joke. Ay, sising. Pulagiro yan, dudes. Sing. Bye-bye. Ay, gusto niya. Paingkis mo na si nanay. Paingkis mo na. Tingin ka dito. Tingin ka na dito, ah. Tingin ka na dito, ah. Tingin ka na dito, naku, ah. Sige na. Plato.